So, ich denke, wir dürften online sein. Und ja, damit würde ich sagen, herzlich willkommen bei einer weiteren Runde da, COD WW2 mit mir, im Green Jay. Und nur, dass ihr da nicht verwirrt sind, wieso ich ab und zu da ein bisschen. Ich bin da noch am Musik hören auf dem Handy, so, darum ja, hier, siehst du da so, da drunter geht noch so ein Kabel, so, das ist da rein. Ich höre da auf der Seite gar nichts. Ich höre nur da hinten. Und darum werde ich ein bisschen Partytime machen und so, aber ich merke gerade, der ist ein bisschen sehr, sehr nah. So, wenn ich jetzt da etwa anders sitze, ich glaube, da muss ich noch umstellen. Egal, egal. So, für den Moment können wir es mal so lassen, wie es ist. Und dann würde ich sagen, legen wir doch gerade los mit öffentlichen Spiel. Gehen ein bisschen Herrschaft machen. Ja, Mann. Ich muss mich hure beherrschen, dass ich nicht mitsinge. Ich will euch nicht auf den Sack gehen. Nur falls es euch interessiert, was ich da überhaupt mir da gerade am Anhören bin. So. Ja, nein, das kann ich jetzt gerade nicht mehr. Ich muss alles umstellen. Ich los gerade ein bisschen freiwillig, so, ne? Ich wechsle jetzt dann aber schon wieder auf etwas anderes. I don't know. Vorwärts! Herrschaft! Sie erobern Baker! Rückt vor und kontrolliert sie! Die Aufklärung sucht nach Zielen. Bis wir irgendwann sterben, weg von falschen Freunden, raus aus dem Verderben. Kontakt! Wir nehmen Charlie ein. Entschuldigung. Come on, come on, come on. Ja, bis. Huh! Sie nehmen Baker ein. So, und das jetzt ist, wo jetzt gerade läuft, ist irgend so ein Gamer-Lied, Alter. Das ist saugeil. Das muss ich euch kurz zeigen, Moment. So. You know that we gonna play in this drunk arcade, drink until we pixelate in this drunk arcade. You know that we gonna play in this drunk arcade, drink until we pixelate. Sound like that. Sie nehmen Baker ein. My level up. Ja, das ist so. Moment, Moment, Punchline noch. Punch. I came here to jump. Läuft doch, oder? Ist doch geil. In der Luft. So. Tina ist eine. Nein! Ah, Dreck! Sie erobern Baker. Feindkontakt bei Able. I'ma get pixelated. Huh! Habe Knie geschießt. Oh, habe Boden geküsst. Arcade. That we gonna play in this drunk arcade. Drunk Feindkontakt arcade. bei Charlie. That we're gonna play in this drunk arcade until we pixelate. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Hä? Feuer einstellen. Shifterli, Alter. Da einfach ein Nazi, Mann. Da fuck, yo. Alter. Herzinfarkt, Bro. Aber wisst ihr, Leute, es hat ja früher noch so bei. Ah, was ist das gewesen? Vor allem noch so zu MW3-Zeiten und so. Ausrücken. Schaltet Hat's den ja da die Feind hure Panic Knife aus. Charlie wird gegeben. abgeriegelt. Und in letzter Zeit fällt mir auf, ich bin Panic Shooter. Also wenn ich irgendwie verschrickt, dann sofort tack. Back, back, forward punch. Wir Ja. erobern Baker. No, ich habe den Text falsch in den Kopf gehabt. Ah, Scheiße, diese. Oh, fuck. In this Baker wird drunk gesichert. Arcade. You know that we gonna play in this drunk arcade. Aktivität bei der Straßenbahn. Nein, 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 nein. Scheiße, Moni. Infanterie in der Bibliothek. Sie nehmen Baker ein. Verdammt, keine Munition mehr. Die Aufklärung Ich dachte, sucht nach hier Zielen. steht einer. But no. Fuck you. You're a fucking wanker. We're gonna punch you right in the balls. Fuck you. You ain't a fucking anchor. So fuck you all. Boah, ey, boah, wie scheiße, der Tod habe ich so verdient. So verdient, Alter. Ich konzentriere mich da nur aufs Lied und nicht mal das richtig. Wir nehmen Able ein. Sie nehmen Charlie Oh, ein. Fick deine Mutter, ich habe genau noch gesehen. Dreck, Alter. Der Feind erobert Able. Sie erobern Baker. Feindkontakt bei Able. Feindkontakt bei Able. Die rumkämpfen. Aufklärung aktiv. Fuck Wir haben ein you Auge am Himmel. With the fucking anchor. Oh, fick deine Mutter. Fuck you with the fucking anchor. Wir nehmen Able ein. Able? Alles klar. Fuck you, you're... Sie nehmen Baker ein. Oh, fuck you. Baker. Du, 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 Wir du. Nehmen Baker ein. Oh, gut. Oh, ist besser. Wir verschanzen uns bei Baker. Lenkbombe abgeworfen. Mehr Munition! Der ist erledigt! Scheißen! Verloren! Verdammt! Wir nehmen Able ein. Auf das Fenster achten. Sie erobern Baker. Ja, aber das wirkt eindeutig Win für uns. Fuck you, you're a fucking wanker. We're gonna punch you right in the balls. Fuck you with the fucking anchor. You're all cunts, so fuck you all. Nein! Ah, verdammt! Primärbatterie feuert. Zielposition bestätigt. Ah, Dreck. Ich glaube, das mit der Kanz hat mir nicht so gepasst. Sind wir aber. Wir sind kleine Nutten. Able wird gesichert. Ja. Läuft sehr gut. Right in the balls. Sie nehmen Baker ein. Nein! Du hast es überlebt. Dreck. Aber wir haben gewonnen. Wir haben gewonnen, immerhin. Läuft. Di, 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 di. Di, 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 di. Ah, machen wir da ein bisschen den Drunken Sailor, Alter. That's cool, that's cool. Wo macht man Musik nicht nur Werbung? Viel Kills habe ich gemacht? Fünf! Uhuhui. With the drunken sailor, what would I do with the drunken sailor? What would I do with the drunken sailor? Early in the morning, way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises, early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises, early in the morning. Put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober, early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises, early in the morning. Ja, warte. Bis da mal losgeht so. Herrschaft, sichert und haltet alle Positionen. Rückt vor und kontrolliert sie. Oh. Early in the Baker wird abgeriegelt. Morning. Way and up she rises, way and up she rises, way and up she rises, early in the morning. Put him in a bed with a captain's daughter, put him in a bed with a captain's daughter, early in the morning. Way and up she rises, way and up she rises, way and up she rises, early in the morning. Das ist auch mehr Glück als Skill gsi. Wir erobern Charlie. That's what we do with the drunken sailor early in the morning. Way and up she rises, way and up she rises, way and... Fuck! Hey and up she Charlie wird rises, way abgeriegelt. And B eingenommen. way and up she nehmen rises Baker ein. Early in the morning. Charlie abgeriegelt. Lenkbombe abgeworfen. Haben das ja gesehen fliegen. Sie erobern Baker. At this moment, if you see the grenade fly to you, Wir haben B verloren. That's the moment you know you fucked up. Ah, was ein Dreck, Bro. Was ein Dreck, Alter. Baker wird abgeriegelt. Baker abgeriegelt. Eins. Feindkontakt bei Charlie. Sie erobern Baker. So. Wir haben C verloren. Oh, haben wir wieder geile Metal am Laufen, Alter. Wir erobern Charlie. Sie erobern Baker. Nein, der war hinter mir. Okay, ich brauche ein anderes Lied. Machen wir das, The Wellerman. Ah, Mann. Gut, let's see. There once was a ship that put to the sea. The name of the ship was Baliotti. Wir erobern Baker. Baker wird Eine abgeriegelt. Werbung machen. Er kommt aus der Deckung. Wir erobern Baker. Die Mutter. Nein, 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 nein. Charlie wird gesichert. Entschuldigung. Vergiss immer, dass die Pfeife so scheiße tönt für euch. Koordinaten bestätigt. Feuer auf das Ziel. Da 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 Feindlicher da da. Artilleriebeschuss. In Deckung. Mauser abgefeuert. Angriff der Zone. Charlie abgeriegelt. Aua. Was passiert da? Moment, ich muss da schnell. What happened? Ich muss schnell schauen, was da für kommentiert das ist. Dreck. Meine Kanal mit deiner Knall. Diese Go Momo, was geht, was geht? Und Zaubermoney, was geht? Zauberbrudi auch am Start. Nice, nice. Wo ich bin da? Mein Mix. Mal wieder meine Mix und ich will hören Musik. Ja, aber was soll diese Scheiße? Okay, lass mal ein bisschen Bonnie Tyler. Total Eclipse of the Heart. Turn around. Gute Arbeit. Ausruhen für den nächsten Angriff. Every now and then. Ja, was haben wir dann sonst noch so? Wow, Holding Out for a Hero, Alter. Lassen wir jetzt ein bisschen Holding Out for a Hero. Herrschaft. Heftig, Mann, heftig. Ratatatata. Ausrücken. Schaltet den Feind aus. Wir nehmen Baker ein. Der Feind kontrolliert Able. Okay. Oh, Camper, Camper. Charlie abgeriegelt. Der Das Feind war schlecht, kontrolliert das Baker. war richtig schlecht. Wir erobern Baker. Ah! Lenkbombe ist gestartet. Baker wird Gotta abgeriegelt. be fresh from the fight. Ah! What is so? Sie nehmen Charlie ein. Ah. Ja, klar. Wir nehmen Able ein. Sie nehmen Charlie ein. Puh! What happened? Baker wird gesichert. Feindlicher Bomber nähert sich. Brandbomben im Anflug. Sie nehmen Charlie I ein. need a hero! Woo! Baker wird Oh. gesichert. Baker wird abgeriegelt. Nein! Baker wird gesichert. Hitler! A eingenommen. B eingenommen. Als ob, Digi! Sie erobern Baker. Hurensohn! Baker ist verloren. Hitler-Fanatiker! Feindliche Fallschirmjäger haben uns umzingelt. Sie erobern Able. Hua! Ah, deine Mutter, die elende Tonte, Baker Alter. wird gesichert. Hast du gewusst, deine Mutter war mal dein Vater gewesen? Wir nehmen Baker Ja, als ob, Digi. Ich bring den Nutterkind Golf dorthin einfach nicht tot. Geht ja, Mann. ein. Baker wird abgeriegelt. Wir erobern Baker. Baker wird abgeriegelt. Feindkontakt bei Able. Wir erobern Baker. Nein! Ja, was? Was So ein Scheiß. Bunker wird gesichert. Dort hinten geht einfach nur noch so voll die Schlachterei ab, Mann. Ich will wieder dort hin. Ah, Mann, und ich triff nichts, Alter. Es ist so ein Scheiß, Mann. Come on, ey. Macht hey! So, Mann. Ah, du Fickfresse, du elende, gottverdammter Hurensohn. Okay. Hey Momo, was geht? Ja, danke für die Fluchwörter. Oh, schau, heldenhafter Einsatz, meins. Bam! Bam! Und der hinter ihm gerade nochmal. Bam! Rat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 a! Schebam, bitch! Schebam, Mann. Ja, was geht So ab? läuft das, Mann. Was geht ab? Nicht viel, ein bisschen Reggae am Hören bei dir. Bin also voll easy drauf, Mann. Ich seh's, ich seh's. 32 Kills, Bro. Schön, Mann, schön. Ja, 38 tot, aber ist mir egal. Eben. Bruder, das ist Shipment. Mach erst eine bessere Quote als ich, dann können wir weiterreden. Ja, wenn ich mir mal das Spiel kann holen. Vielleicht. Ja, Mann. Gell, wieso hast du das noch nicht? Drecksack, Alter. Ja, das ist ja, glaub ich, irgendwann mal beim PS-Dings gewesen, aber ich habe Das dort war gratis kein, gewesen. ja, ich habe eben kein Plus mehr gehabt Ja, damals. hätte nicht wollen. Allahum ya Rabbim, chills, Mann. Ich verstehe nichts dein Ausländerisch. Ja, ich bin eh momentan voll auf Cyberpunk fixiert bis zum Grad nicht mehr. Chillig, chillig. Ruf, mit zweiter Durchlauf, muss ich jetzt sagen, mit zweiter Durchlauf habe ich richtig ich bin richtig am Durchcheaten dort. Okay. Ich habe alle Stats, alles auf Max aufgeschoben. Wie das? Ja, auf dem PC ist ja das Ganze ein bisschen Ah, simpler. ja, gut. Ich hab gedacht auf der PS. Aber ja, am PC ist mir schon klar. Dort kannst du sogar richtig schön in die Einstellungen gehen und einfach, ja, ich hätte gern das und dann hätte ich gern das und dann geben wir uns noch ein bisschen Nein. die Power und dann machen wir noch Nein, das habe ich. das. Nein, Bruder, ich du habe kannst das ein alles bisschen anders gemacht. umschreiben. Das ist voll Nein, dreckig, Mann. ich habe es ein bisschen anders gemacht. Es hat so ein Programm, wo Cheat Engine heißt, oder? Und bei dem Cheat Engine geht es darum, dass ich zum Beispiel Zahlenwertungen ändern kann. Sagen wir, wenn ich Kohle verdiene, ich kann auf maximale Kapazität an Kohle auftrieben. Chillig, chillig. Und das ist bei dem Game 100 Millionen. That's nice. Und bei den Skills und so, ich habe bis Level 4 normal aufgelevelt, dann habe ich ja vier von diesen blauen Skill Points. Und jedes Mal habe ich müssen das Ganze einen Punkt vergeben, scannen. Und nachher habe ich einfach 120 Punkte gegeben, dass ich alle blaue Dinger auf Level 20 hatte. Und dann habe ich mir die gelben Skill Points auf über 1000 gepusht und einfach schön alles maximalisiert. Also Schön. wirklich alles, alles. Es ist ein bisschen langweilig, aber irgendwo durch macht Spaß. Irgendwo Ja, durch macht Spaß. logisch. Alles, was sehr hoch ist oder extrem, gehe ich einfach dort an und ballere einfach auch alle um. Wie lange die Leute gehen, meine Büchsli? Nur Glück. So. Hört man das? Mhm. Gut, dann könnt ihr da ein bisschen mit mir mitsounden. Dann versteht ihr, wieso ich die ganze Zeit so da bin, Mann. Ja, schön chilliger Sound, also. Ja, Bro. Lan, lan! Die Hure Jamaikaner, halbe Türken, Alter. Lan, lan! Was ist noch? Ja, bleiben wir ein bisschen bei Reggae, oder? So. Das ist Werbung. Das ist der Al Gandhi, ich habe ihn genau erkannt. Delede, delede. Boah, ey, mein ganzes Bett ist am Vibrieren, Mann. Also, schaut mal, Leute. Meine Böxli sind so klein. Die passen in meine winzigen Pfötli. Und das bringt mein ganzes Bett zum Vibrieren. Also könnt ihr euch mal vorstellen, wie laut das tatsächlich ist. Kollege, ich habe noch kleinere Böxli da, Bluetooth-Boxen. Sogar der hat, sagen wir, ein Glas am Tisch, weißt du? Der hat so viel Bass gehabt, die bringen das weg. Boah, ich weiß noch, wo mein Bruder, also weißt du, mein grosser Bruder ist ja schon immer Gamer gewesen. Und durch ihn bin ich ja zum Gamer gekommen. Und er hat dann so die Zeit, wo dann so ein bisschen die Heimcinema-Anlagen rausgekommen sind und so, hat er sein Lehrlingsgeld genommen und hat sich so eine fette Heimkinoanlage eingebaut. Ey, und er ist so jemand gewesen, weißt du, Medal of Honor und so Sachen. Battlefield, dies und das. Das Und, Ganze verlooten. Ja, ganz genau. Und dann sind wir zusammen dort, wo er es angeschlossen hat, sind wir in eine Runde Battlefield gegangen und haben gefunden, gut, dann hocken wir mal im Panzer und schauen, was die huren Subwooferli da können, oder? Ja. Ja. Es ist ein 1000 Watt Subwoofer gewesen, glaub ich. Ja, Ohren sind tot. Ja, er hat ihn voll aufgedreht. Das ist eine alte Hütte gewesen. Eine alte Hütte mit so vielleicht etwa so dicken Wänden, also aus Holz. Digga! Mein Bruder! Er schiesst mit dem Panzer, wo wir drin hocken, vor uns auf den Boden. Alter, das ganze Zimmer am Vibrieren. Mein Vater kommt von unten in der Wohnung raufzurennen, wo die Stege rauf, schlägt fast die Türen ein. Macht den Scheiß Lieslinger, unsere Hütte bricht zusammen, Mann! Alter, Mann. Hey, shit. Aber wie das auch tönt hat, Alter, weißt du, direkt vor uns auf dem Boden und das ganze Zimmer. Wir haben sie ja richtig übertrieben, Kollege. Mann. Er hat wollen wissen, was könnt, und ich bin ein kleines Kind gewesen. Ich sag ihm sicher nicht, du bist ein Idiot. Ja, Alter, hättest du das gesagt, hättest du bestimmt einen auf Fresse kassiert. Ja, Kollege. wie immer, wenn ich ihm irgendetwas gesagt habe. Eben. Gut, jetzt ist er ein Kopf kleiner als ich und er ist relativ dünn, fast magersüchtig und... Also Ja, sagen wir das ist so, ja so. seine Oberschenkel sind jetzt etwa in der Größe von meinen Oberarmen, also... Ja, du musst es sich quasi nachverdienen. Bruder, er hat mir mal gesagt, du, ich weiss, ich hab dich früher gemobbt und so und, aber, können wir das vielleicht einfach... Also ich hätte nicht gerne eins von dir in der Fresse. Es wär nicht so cool. Ja, das war für mich doch voll easy gewesen, Alter. Das ist mein grosser Bruder, dass der mich geschlagen hat. Das gehört standardmäßig dazu. Bin da nicht sauer auf ihn, hab ihn ja gleich lieb. Das ist auch geil. Das Lied ist von einer Metal-Sängerin, die Opern macht eigentlich. Und dann hat das ein Reggae-Sänger gehört und hat das Lied daraus gemacht. Warte kurz. Geil, oder? Ah, ich lieb das, Mann. Ah, so geil. Übrigens, für die, was interessiert, der Siech heißt Tommy Lee Spartan. Von ihm ist auch das Psycho-Reggae-Lied in GTA 5. Ist das vielleicht auch gerade da? Nein, okay, schade. Aber als Nächstes kommt Eddie Murphy. Tatsächlich. Reggae vom Eddie Murphy. Ganz geil. Hätte ich am Anfang nicht gedacht, aber genialer Reggae-Sänger. Sorry, für mich ist, nur weil du schwarz bist, heißt das nicht, du bist ein guter Reggae-Sänger. Also, mi sorry, aber da braucht's viel dazu. Und der Eddie Murphy ist ein verdammt guter Reggae-Sänger, Mann. Props an ihn, Alter. Huh, das war ein Heady gewesen, wie das? Ich meine, Skill. Ja. Glück ist auch Skill. Da ja. Wobei man muss ja sagen, Glück ist auf Zufall zurückzuführen. Und ein Zufall ist etwas, wo nicht mehr als zweimal passiert. Genau, das habe ich So ja Sachen sagen. Sind mir aber schon sehr oft passiert. Das ist also kein Zufall mehr. Ja, aber darum wollte ich ja da sagen, nach dem dritten Mal ist es, nach dem zweiten, dritten Mal ist es kein Zufall mehr. Ganz genau. Und somit auch kein Glück mehr. Ja, doch, Glück immer noch, aber Nein, es Glück wird nicht. Nein, Glück der wäre es gewesen, wenn der Glück Dude jetzt gerade verschillt hätte. Ja, das wäre Glück dann bei dir. Das wäre richtig Glück gewesen, ja. Weil du bist eher so ein Kugelmagnet. Das ist so. Aber heftig, Alter. Aber auch im Real Life, Alter. Ich bin nicht so der Fan von in Krieg ziehen im Real Life. Nicht, weil ich mich nicht würde trauen. Digga, es gibt für mich nichts Schöneres, als auf dem Schlachtfeld zu sterben. Das Problem ist, dass ich wahrscheinlich in den ersten paar Sekunden, wo ich auf dem Schlachtfeld ankomme, sterbe. That's not cool. That's fucking not cool, man. Also ich würde sagen so, gib mir ein Schild und ein Schwert. Pack du dir ein Schild und ein Schwert. Digga, ich mach dich fertig. Aber mit den Knarren, ich kann gut schiessen. Die Sache ist aber die, ich muss auch zuerst noch dazu kommen. Yep. So, jetzt kommt der Eddie Murphy mit Red Light. Able wird gesichert. Okay, das ist jetzt nicht ganz so gelaufen, wie ich das gerne wollen hätte, aber... Mama! So. Das ist Eddie Murphy. Genau das habe ich gemeint, nichts anderes. So komm ich jetzt gut, Alter. Halbzeit. 15:14. Immerhin Plusquote. Hat Bronzestern bekommen. So. Herrschaft übernehmt die Kontrolle. Ausrücken. Schaltet den Feind aus. Doch nicht den Ernst. Er will nicht Magnet für Kugel sein. Ich habe. I don't want to. Stop right there where you are, there where you are. Stop right there where you are, there where you are. Als ob ich den... Come on! Come on! Erobern Baker. Der Feind erobert Charlie. Dann denkst du, bist intelligent und dann werden dir deine huere Klöten wegballern. Das Einzige, was dich richtig ausmacht. Leute, also mal ernsthaft. Ich kann damit leben, wenn ich einen Arm verliere. Ich kann damit leben, wenn ich ein Bein verliere. Wenn ich meine Eier oder meinen Schwanz verliere, ist gsi. Mach ich nicht mit. There where you are. Ich bin blind! Bin blind! Ja, gut. And here we go. Ah. Huh! Double Kill! Ja, deine Mutter ist eine schwule Nutte, Alter. Ah, Granate in die Fresse. Ah! Oh. Erobern Able. Feindlicher Bombe in der Luft. In Deckung. Ah, Kugelmagnet hat wieder zugeschlagen. What? Und Green Jay hüpft auf eine Granate. Mann! Ja, wo hockt denn der? Ja, was? Alter, nimmt mein Team mal wieder überhaupt nichts ein. Digga. Sieht fast so aus. Ja. Ja, schau dir das an, Alter. Drei aus unserem Team haben probiert reinzunehmen, mehr nicht. Und was macht der Rest? Eier schaukeln. Rumrennen und sterben. Sind so anscheinend Profi darin. Absolut, Digi, absolut. Ah, fuck this shit. Ich schwör, Bro. Au! Au! Ich habe eine Vorratskiste in die Fresse bekommen, Mann! Hey, come on, Alter! Jetzt, die Runde bin ich einfach ein Kugelmagnet, ein Granatenmagnet und ein Abwurfkistenmagnet. Ey, nein. Ja, deine Skills haben sich weiterentwickelt. Dein Magnetismus ist stärker. Man könnte sogar fast behaupten, du bist so stark wie Magneto. Ich hab grad wollen sagen, call me Magneto, bitch! Du kommst sehr näher. Ah, Dreck, Bist noch nicht Alter. ganz dort. Bist noch nicht ganz dort. Scheiße, Mann. Müsstest nur noch ein paar Leute in die Fresse bekommen, dann ja. Dann bist du ein Magneto-Level. Nein, Magneto-Level ist dann, wenn aus dem Nichts ein Toaster in deine Fresse fliegt. Könnte sein. Gut, machen wir mal so. Gut, jetzt kann ich da ein bisschen füre lehnen. Aber Rudi, hast du mich eigentlich vorher schon mal mit Brille gesehen? Ja, ich glaub schon irgendein anderes Video. So. Ah. Gut, und ich mache mir jetzt mal da ein Bong, it's Bong Time. Und Leute, für das würde ich aber sagen, beende ich da mal den Stream, weil da, wenn ich jetzt da am Labern bin und so mit dem Momo zusammen, müsst ihr ja nicht unbedingt dabei sein, aber nachher starte ich gerade den nächsten Stream. Leute, bis dann. Peace. Keine Angst, Leute, ihr mit mir reden, er hat sonst nichts mit dem nicht. Also nicht beleidigt sein. Keine Leute, let's go to Mexico. Peace.